2021 hk'awꞈ March ha pa 11 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, mvuhˇ nyi. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ, Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 14, Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 14. Nawˬ ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve teˇ yanˇ, ha lehˬ chehˇ-oˆ. Kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ gaˬ la ve teˇ yanˇ, chi htaꞈ dawˇ nawˇ-oˆ. G'uiˬsha lehˬ ha lehˬ tuˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, dawˇ haˍ tuˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, gaˬ la piˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ sheˍ ve htaꞈ nawˬ maˇ shiˍ. Suh gaˇ jaˇ laˇ. Saˍ laꞈ lonˉ Norman Vincent Peale tehꞈ meh ve teˇ g'aˇ geh lo chaw teˇ g'aˇ laˬ leh, yawˇ g'a hpuˇ g'a mawˬ g'a hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ca hto la leh, yawˇ k'oˆ ve htaꞈ na ve teˇ yanˇ htaˇ, saˍ laꞈ lonˉ chi htaꞈ ma k'oˆ piˇ, Nawˬ suh gaˇ jaˇ leh k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yoˬ, saˍ laꞈ lonˉ, ngaˬ hpehꞈ bawˬ jaˇ, ngaˬ nyi ma luˬ jaˇ, ngaˬ dawˇ haˍ jaˇ, ngaˬ suh gaˇ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Eˬ, oˇ hk'e yoˬ law k'o, nawˬ yaꞈ nyi k'oꞈ-e sheˍ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ teˇ ceuˬ dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ. Shawˉ pawˍ nawˬ tu la ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi lehˬ ngaˬ awˬ pon awˬ leh meuˇ teˇ nyi yoˬ tehꞈ dawˇ leh nawˬ tu laˇ k'oˆ ve. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ nawˬ mvuhˇ shawˉ awˬ caˇ ve k'o kaꞈ, yaꞈ nyi lehˬ mvuhˇ shawˉ awˬ caˇ ve, ngaˬ teˇ co ve hk'aw mvuhˇ shawˉ awˬ caˇ ve chi teˇ pawˆ lehˬ awˬ leh meuˇ yoˬ tehꞈ dawˇ leh caˇ. Nawˬ miˇ ma kaꞈ hk'a leh k'oˆ piˇ leh, ngaˬ awˬ leh meuˇ caˇ ve tehꞈ k'oˆ leh, hk'a leh teˇ caˍ tcuhˆ. K'oˆ k'o, nawˬ liꞈ shaˉ taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ taˇ g'aw. Nawˬ miˇ ma htaꞈ hk'a leh mehˆ hpfuhˇ hk'a leh nyi tehꞈ leh, naꞈ uˉ hk'a leh te daꞈ tawˇ hk'a leh yawˇ daꞈ. Nawˬ kanˉ te kuiˬ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ, chi teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw awˬ leh meuˇ g'a mawˬ taˍ ve chaw tehꞈ nyi ma hk'aw dawˇ leh, hk'a dehꞈ k'ai sheˍ te maˍ piˇ-a. Nawˬ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ lehˬ awˬ leh meuˇ g'a te ve yoˬ tehꞈ dawˇ leh, nawˬ kanˉ hk'a dehꞈ te. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ k'oˆ, nawˬ lehˬ yaꞈ nyi ngaˬ awˬ pon teˇ ceuˬ le le awˬ leh meuˇ yoˬ tehꞈ dawˇ leh mehˆ shiˍ nyi, mehˆ shiˍ nyi mawˬ. Oˇ hk'e k'o, yawˇ caˉ daꞈ k'aw daꞈ, nawˬ awˬ paˇ awˬ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ le mehˆ shiˍ hk'a leh nyi k'ai. Chi teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ maˇ g'a mawˬ mehˍ, chi teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ maˇ g'a mawˬ mehˍ k'oˆ leh, teˇ ceuˬ le htaꞈ nawˬ hk'a dehꞈ k'awꞈ nyi k'ai. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ mvuhˇ hpeuꞈ nawˬ aˉ hk'aw lo nawˬ k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ nawˬ miˇ ma nawˬ hk'a leh nyi. Nawˬ 20 ponˬ laˬ ve 25 hk'awꞈ htaˇ haꞈ daꞈ leh teˇ geh heuˆ daꞈ ve awˬ miˇ ma tehꞈ nawˬ dawˇ leh hk'a dehꞈ nyi tiꞈ taˍ leh, hk'a dehꞈ k'uˉ tiˍ leh boˆ nu piˇ-a. Peuˬ k'o, ngaˬ ca k'awꞈ hto laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, chi hpaˇ kaꞈ shaˍ lonˉ geh nawˬ maˬ ve suh piˇ geh hk'e k'oˆ laˇ ve hkanˍ yuˬ k'oꞈ-e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi nawˇ la htaˇ yawˇ chi yawˇ shaˍ lonˉ k'oˆ laˇ ve hk'e teˇ ceuˬ le le htaꞈ g'aꞈ te ve, hto shi yaꞈ shawˉ ve ngaˬ awˬ leh meuˇ ve caˇ tuˬ yaˇ-oˬ, hto mehˍ jaˇ. Kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ awˬ leh meuˇ teˇ nyi taw dawˇ leh po htoˇ ve maˇ g'a te-a laˇ dawˇ chi hk'aˬ te-a ga oˇ ve htaꞈ te-a ga ve, chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ leh meuˇ maˇ g'a mawˬ dawˇ leh mawˬ htaˇ k'ehˉ shehˍ te naꞈ uˉ te ve tawˇ yaw ve htaꞈ tanˬ leh, teˇ ceuˬ le le kaꞈ awˬ leh meuˇ dawˇ leh yawˇ te-a ve teˇ yanˇ, awˬ leh meuˇ awˬ miˇ ma htaꞈ k'awꞈ k'oˆ leh k'awꞈ boˆ nu piˇ leh, awˬ miˇ ma geh gaˬ ve htaˇ ngaˬ awˬ pon awˬ leh meuˇ yoˬ tehꞈ dawˇ-a htaˇ, shaˍ laꞈ lonˉ-oˬ, ngaˬ maˇ suh gaˇ-oˬ, ngaˬ shawˉ pawˍ k'awꞈ teꞈ chehˇ gaˇ ve, ngaˬ maˇ suh gaˇ-oˬ, shawˉ pawˍ k'awꞈ teꞈ chehˇ gaˇ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a teꞈ ve ceh ceh teꞈ chehˇ gaˇ ve nyi ma cawˬ la ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ to piˇ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw leh, chi chaw yaˇ ve nyi ma htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ca jehˬ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, jehˬ daꞈ la ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ piˇ ve shaˍ lonˉ nawˬ maˬ ve suh piˇ-oˬ ve, yawˇ g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'awꞈ caˉ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw g'a hpuˇ g'a mawˬ ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ mawˬ k'o, maˇ tawˍ daꞈ gaˇ. Chi pa taw suh gaˇ ve, hpaw-e gaˇ ve, jaw-e gaˇ ve nyi ma ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le. Nawˬ ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve teˇ yanˇ ha lehˬ chehˇ-oˆ. Ha lehˬ ha k'a g'a chehˇ k'o ha lehˬ chehˇ-oˆ ceˇ. Taˇ dawˇ haˍ, dawˇ haˍ ve ciˉ kaꞈ taˇ keu. Kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ gaˬ la ve teˇ yanˇ chi htaꞈ dawˇ nawˇ. Kawˆ ve dawˇ haˍ ve hpehꞈ bawˬ ve k'awꞈ g'a hpuˇ kaꞈ, nawˬ ha lehˬ g'a chehˇ ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi k'oˆ ve. Taˇ ca hpehꞈ bawˬ k'oˆ gaˇ ve naˉ, taˇ ca hpehꞈ bawˬ taˇ. G'uiˬsha lehˬ ha lehˬ chehˇ tuˬ maˇ k'oˆ, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ maˇ k'oˆ, gaˬ la piˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ nawˬ ha lehˬ ve ceh tiˉ nawˬ dawˇ nyi chehˇ k'o, dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ nawˬ geh lo maˇ gaˬ la tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chiˇ mvuh laˇ kaꞈ suhˍ nyi, taˍ nehˬ laˇ kaꞈ suhˍ nyi tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh laˇ ve awˬ yanˇ htaˇ nawˬ ha lehˬ ve k'o, chaw yaˇ nawˬ htaꞈ taˍ nehˬ laˇ ve suhˍ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ ha lehˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ ceh dawˇ nawˇ chehˇ k'o, nawˬ awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ nyi ma luˬ leh suh gaˇ jaˇ ve nyi ma cawˬ la tuˬ maˇ heˆ. G'aˇ caˇ g'a dawˬ leh paw sha hpehꞈ sha leh, nawˬ awˬ pon chehˇ daꞈ cawˬ daꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'a shuˍ shuˍ, Chehˇ haˍ cawˬ la, chehˇ haˍ cawˬ haˍ leh naˬ la gawˬ la leh, nawˬ awˬ pon dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo gaˬ kaꞈ, nyi ma taˇ luˬ tcuh. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ daꞈ ve te taˉ laˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ sheˍ. Awˬ tehˬ awˬ na k'o, chi ve chaw yaˇ chaw ca poˬ maˇ g'a. Nawˬ chehˇ sha ve k'o, naˬ la tuˬ ve yoˬ. Nawˬ naˬ chehˇ k'o, nawˬ k'awꞈ chehˇ sha la ve yoˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ naˬ loˆ loˆ cawˬ ve maˇ cawˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ sha loˆ loˆ ve maˇ cawˬ. Chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ, teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ g'a hpuˇ ve pa taw, g'a hpuˇ g'a mawˬ ve teˇ hpaˍ taˇ hpehꞈ bawˬ. Nyi ma taˇ luˬ, suh gaˇ ve nyi ma taˇ cawˬ piˇ. Haˍ kuiˬ g'a hpuˇ leh, dawˇ teuꞈ kuiˬ g'a hpuˇ leh, nyi ma luˬ kuiˬ g'a hpuˇ leh, hpehꞈ bawˬ jaˇ G'uiˬsha-oˬ, suh gaˇ jaˇ k'oˆ ve yoˬ law k'o, miˬguiˬ hk'oˆ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ te-o. Awˬ lawn k'o, chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi ve htaꞈ g'a hpuˇ ve pa taw, suh peuˬ tuˬ ve teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ha lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ ve hk'a shuˍ, dawˇ haˍ ve hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, suh caˍ naˬ caˍ nyi ma hk'aw suh gaˇ ve nyi ma taˇ hpehꞈ piˇ. Leuˉ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve awˬ ceuˬ lehˬ, paw sha ve, hpehꞈ sha ve, teˇ ceuˬ le le kaꞈ daꞈ chehˇ ve awˬ hk'oˆ lo maˇ cawˬ. Dawˇ haˍ ve hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ ve awˬ hk'oˆ lo kaꞈ maˇ cawˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 4 te leh 7 awˬ hk'aw g'aw nyi k'o, ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ chehˇ-oˆ. Ngaˬ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ ve, ha lehˬ chehˇ-oˆ. Nawˬ hui nyi ma daꞈ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, chaw hk'a peu-eˬ shiˍ hpehꞈ tuˬ shaˍ tiꞈ taˍ-oꞈ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ gaˬ la paˇ neˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ awˬ lawn htaꞈ maˇ k'oˆ, taˇ dawˇ hkiˉ. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo nawˬ hui bon lawˬ ve, lawˬ hkawˉ ve leh chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui hk'a lawˬ gaˇ ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ to piˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, G'uiˬsha lo laˬ ve chaw yaˇ hui ca dawˇ maˇ gaˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ lehˬ, nawˬ hui ve nyi ma leh nawˬ hui ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ taˍ laˇ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ chi awˬ, hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, g'a hpehꞈ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ yaw htaˇ, yawˇ awˬ to htawnˍ hk'aw lo chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ awˬ to htaꞈ hpeh htawnˍ g'a kaꞈ, yawˇ ve nyi ma htaꞈ hpeh htawnˍ maˇ g'a. Yawˇ awˬ to htaꞈ ciˍ yanˍ piˇ kaꞈ, yawˇ ve nyi ma htaꞈ ciˍ yanˍ piˇ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, yawˇ geh Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ taˍ ve pa taw yoˬ. Chi pa taw, yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'oˆ ve chaw, hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ g'a mawˬ kaꞈ, suh gaˇ ve, peu-eˬ gaˇ ve nyi ma maˇ cawˬ. K'awꞈ tawˍ daꞈ gaˇ ve, chi ve htaꞈ ponˬ k'ai-a gaˇ ve leh, awˬ g'uˇ suhˍ awˬ pon dawˇ law kuiˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ haˆ ve, a shaꞈ teꞈ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ lawn htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, awˬ hpawˇ miˇ pa taw, awˬ hpawˇ miˇ ma awˬ lawn pa taw maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve hpu ca shi ca ve kanˉ pa taw maˇ k'oˆ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ lawn pa taw maˇ k'oˆ, chehˇ haˍ cawˬ haˍ ve chehˇ sha hpawˇ caˉ daꞈ leh maˇ k'oˆ, g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ htaꞈ taˇ shoˉ k'ai tcuh. Taˇ suh gaˇ. Yaꞈ sheh htaˇ suh gaˇ jaˇ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ awˬ leh meuˇ a shaꞈ g'a teꞈ-a k'o, hk'e le te leh nawˬ dawˇ nyi leh a shaꞈ teꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, maˇ suh gaˇ-oˬ, k'awꞈ caˉ teꞈ k'ai gaˇ ve, teꞈ tcuh laˇ ve ceh ceh teꞈ k'ai gaˇ ve nyi ma cawˬ ve hk'e le, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve awˬ yanˇ hk'aˬ maw naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ. A shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ hk'aw lo teꞈ gaˇ ve nyi ma cawˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw ve dawˇ sha ve htaꞈ kaꞈ ca yuˬ g'a ve awˬ hk'aw lo, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ awˬ bon cawˬ piˇ. Suh gaˇ jaˇ tehꞈ dawˇ ve nyi ma htaꞈ yuˬ baˬ leh, a shaꞈ teꞈ gaˇ jaˇ ve nyi ma cawˬ ve awˬ hk'aw lo, daꞈ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te g'a piˇ-oˆ tehꞈ yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ-oˆ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hpanˍ ceˬ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ cawˬ ve yoˬ. Daꞈ ve leh haiˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, mvuhˇ hpeuꞈ k'o zuhꞈ ve yoˬ. Awˬ g'euˆ cawˬ ve mvuhˇ lawꞈ k'aw k'o nawˇ la kanˉ te ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ ve kaꞈ, ha lehˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a cawˇ daꞈ ve cawˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve cawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ ve dawˇ teuꞈ ve g'a hpuˇ htaˇ, maˇ tawˍ daꞈ gaˇ maˇ hkanˍ gaˇ leh, suh gaˇ jaˇ ve nyi ma teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw ca cawˬ la puiˉ ve. Oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ tcuhˉ kuiˬ pehˆ-e tcuh ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha-oˬ, a shaꞈ teꞈ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hawˉ lo awˬ ceˬ te tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. G'a hpuˇ g'a mawˬ ve teˇ ceuˬ hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh bon lawˬ leh lawˬ hkawˉ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lo laˬ ve chaw yaˇ ca piˇ maˇ g'a ve, dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ ca yuˬ leh, awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh maˍ laˇ peuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ tawˇ hkawˇ chi htaꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo keu taˍ leh, hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw ve dawˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ te luˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ leh huˉ yeˬ g'a ve, a shaꞈ teꞈ chehˇ g'a ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ.